warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Kang Ronyok. Hari ini saya ada di Lewi Putri, Kabupaten Kuningan, Kecamatan Maleber. Dan sekarang saya menggunakan model parabola, umpan sederhana, pupuk dage hitam sama biskuit. Mari kita coba. Alhamdulillah trek. Alhamdulillah trek ikan nelem. Mantap. Kita coba yang kedua, semoga dapat yang lebih gede ya guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah, yang kedua ikan nelem lagi guys. Mantap. Kita coba yang ketiga, semoga dapat babon ya. Alhamdulillah, strike yang ketiga ikan wader atau ikan tawes ekor merah. Mantap. Cari yang keempat ya. Alhamdulillah, strike lagi guys. Strike yang keempat ikan nelem lagi guys. Mantap. Oh, dari yang kelima ya.
lepas mas bro. Kita lanjut lagi. Berhasil ya. Alhamdulillah, strike lagi ikan nela mas bro, mantap. Lanjut bro, kita lanjut, semoga dapat yang babon. Astagfirullah mas bro, dapat enakannya. Mari kita rilis aja ya, semoga nanti kalau sudah babon ketemu lagi. Rilis bro, kita lanjut. Mas bro, karena kan waktu sudah mulai siang, kan pun jarang yang makan ya. Sampai di sini saja video saya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya, buat terus channel saya. Makasih.